Iha minutu 10, iha pergunta no resposta, iha pró no kontra ba malu, iha ideia ruma ne'ebé oras ne'e ohin ita-boot sira aprezenta husi ekipa rua. Komesa. Di'ak. Iha ne'e ha'u hakarak husu ba ita-boot sira, aldeia 1. Ha'u iha pergunta ida hanesan ne'e. Ita-boot sira-nia tópiku ko'alia kona-ba knaar juventude ba prosesu dezenvolvimentu nivel aldeia. Maibé, na realidade, ha'u rasik hanesan juventude ha'u sente. Wainhira ha'u hala'o servisu fíziku ida kona-ba foti dadus iha aldeia, iha suku Mitiaut. Wainhira ha'u bá iha aldeia ida, ha'u labele temi aldeia nia naran. Iha juventude ida hatete mai ha'u katak, imi servisu hanesan ne'e ne'e, imi hetan osan ka lae? Oke, hanesan juventude. Ha'u hanesan juventude, ita-boot sira posisi. Ha'u hato'o ha'u-nia pergunta ba ita-boot, oke? Nia dehan hanesan ne'e, ita-boot sira hetan osan ka lae? Ha'u sente ita-boot sira hetan osan. Apakah ida-ne'e hatudu katak karakterístiku juventude ne'ebé hakarak dezenvolvimentu, hakarak kontribui nia an ba dezenvolvimentu? Ita-boot bele dehan took mai ha'u. Mas hanesan ita-boot juventude, apakah sira koko ita-boot, ita-boot mesti mentalidade ka lae? Se kuandu ita-boot para ida-ne'e dezenvolvimentu sei la la'o. Ha'u la para ho ida-ne'e. Ha'u kontinua nafatin ha'u-nia servisu tanba ha'u hatene katak ha'u nu'udar juventude suku Mitiaut, ha'u tenke ser fó ha'u-nia an ba prosesu de. Oke, entaun ida-ne'e mak ita-boot dehan kontribui ba pás, ba dezenvolvimentu la. Ne'e klaru, ne'e mak ne'e ita-boot, maske ó tentasaun ne'ebé oioin, mas hanesan juventude hakarak kontribui ba dezenvolvimentu, maske tentasaun oioin, mas tenke ser pasu nafatin ba oin, hakarak atu kontribui dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak dehan ita-boot halo duni knaar. Sin, entaun, ita-boot bele dehan took mai ha'u, oinsá karakterístiku juventude ne'ebé mak hatete liafuan ida-ne'e? Apakah nia hakarak, nia mós hakarak iha hanoin ida ba dezenvolvimentu? Maibé ne'e, ha'u tuir ha'u-nia hanoin katak ne'e koko mentalidade. La'ós nia hakarak provoka ita-boot duni. Ohin ita-boot dehan katak matenek-na'in, matenek. Se iha suku só aldeia só ema matenek mak ruma. Entaun, ita haree parte katak suku, aldeia no suku. Ne'e la'ós katak ema S1, S2, S2 mak ukun. Maibé ema ne'ebé iha nivel sekundáriu sira bele ukun. Tansá ita-boot dehan katak matenek mak tenke bele ukun no suku no. Oke, matenek la signifika se ema sá halo doutoramentu, se lisensiatura, ita-boot atau ohin ko'alia. Atau se, mas matenek signifika katak matenek. Ema ne'ebé mak, por ezemplu, ita-boot sá hanesan lisensiatura. Kuandu ita-boot sá lisensiatura. Ita-boot ohin dehan katak matenek, maibé ema matenek ne'e mak kelas, maibé ita-boot lakon iha mentalidade. Sin. Ita-boot tenke ser monu. Mentalidade, maibé ema iha parte balu, ema beik sira, ema sira mate. Sin. Sin. Bele esforsu an duni, maibé ema matenek iha mentalidade fraku. Oke, talentu fraku tanba ema lakon mentalidade. Por ezemplu, hanesan ita-boot. Kuandu ita-boot hanesan nivel universitáriu ida. Maibé kuandu ita-boot rasik mak la partisipa, la partisipa iha semináriu ida hanesan, lakon mentalidade signifika. Sin. Kargu mak iha, lisensiatura maibé la iha mentalidade. Mas kuandu ema ne'ebé SMA ka sekundáriu, kuandu ema ne'ebé ativu liu iha semináriu saida, iha tenke ser iha mentalidade maka. Sin. Ita-boot ohin katak be, ita-boot ko'alia dehan matenek mak bele ukun. Maibé ita-boot ohin parte tan fali partisipa. Partisipa ne'e quer dizer katak ema beik ka ema matenek mak bele partisipa. Maibé ita-boot ohin katak dehan katak ema matenek mak bele foti, bele ukun no aldeia no suku. Maibé ita haree parte, iha parte barak, ema aldeia no suku. Oke, ita-boot, ha'u fiar katak ita-boot sei rona sala. Katak juventude tenke ser intelektuál. Ha'u sei la rona sala, intelektualidade quer dizer, ke signifika katak tenke ser harii dezenvolvimentu. Não é intelektualidade atu, ita-boot foti dadus ne'ebé falsu. Não é falso, mas é falsu, hantilun la di'ak. Oke, ita-boot tenke rona halo. Oke, se kuandu juventude ida. Hanesan juventude, hanesan juventude, ha'u hanoin ita atu muda ema nia mentalidade susar uitoan. Tanba ita haree hotu, ema hotu-hotu mai. Oke, hanesan juventude ita-boot lalika dehan muda mentalidade susar uitoan. Iha métodu seluk ne'ebé ita-boot sei halo. Klaru ke. Primeiru, ita-boot tenke halo semináriu ida ba juventude, semináriu jerál. Oinsá akumula juventude tomak iha aldeia ida-ne'e para juventude saida. Kuandu ema ida kuandu susar atu mentalidade, muda ema nia mentalidade. Ema nia mentalidade signifika katak juventude la forsa. Maibé juventude tenke muda ema nia mentalidade. Halo, halo. Ita nunka atu muda ema nia Oke, juventude mak hamutuk tiha ona ita agora ita programa ida-ne'e. Agora juventude ita la muda juventude mentalidade, entaun problema komesa. Apakah ida-ne'e bele to'o iha futuru bele sai hanesan ne'e? Agora, ohin ne'e. Halo, halo. Bele rona Iman Sandra. Halo. Your attention, please. Imi furak tebetebes. Ha'u dala ida tan atu dehan. Hatudu imi-nia krítiku analítiku ne'ebé mak akadémiku. Nu'udar ema universitáriu, la'ós merkadu. Komprende? Ida ko'alia, ida rona. Ida ko'alia, ida rona, ida ohin imi halo ne'e debates merkadoria. Ne'e ka? Furak tebetebes, ne'e ka? Ema atu rona imi-nia ideia, furak para ema basa liman, ema labele basa liman tanba imi rakut malu tiha ona. Hanesan manu ema husu, husik tara ba sira tau malu ne'e la iha wasit, ya. Oke, ha'u fó fila fali, silakan. Oke, di'ak, ha'u hakarak rezolve kolega dehan, juventude susar atu muda juventude sira seluk nia mentalidade. Ha'u hakarak fó ezemplu de'it. Se kuandu juventude susar atu muda juventude nia mentalidade, programa 12 de Novembru la la'o. Tanba sá mak ha'u dehan la la'o? Ita susar atu muda ema nia mentalidade. Mas ha'u fiar katak ita brani tiha ona, ita muda ona ema nia mentalidade, programa la'o daudaun, ita na'in-sia mós agora hamriik daudaun iha palku leten, audiénsia tomak haree ona ita. Ne'e signifika katak la'o daudaun ona. Mas tanba sá minoria mak sei agora ativu, maioria la ativu? Tanba sá? Sei prosesu. Balun ke, tanba ita hatene katak, ya, ita-nia maluk juventude balun sei iha ezame lokál nia laran. So, balun sei estuda, preokupa ba sira-nia ezame. Ha'u hanoin ida ruma mak tuir ezame de'it. Ne'e ita iha suku Metiaut, ita hatene katak ema ida ruma mak tuir ezame. Ema barak to'o agora, balu hanesan la halo kaus, balu ladún partisipa, balu ladún ativu, ida-ne'e tanba sá? Se karik ita-boot sira dehan juventude mak halo mudansa. Tanba sá mak to'o agora juventude, ita haree katak sei ida ruma mak sei partisipa. Barak ne'e la halo kaus, barak ne'e la fó sira-nia kontribuisaun, barak ne'e nunka ativu. Ida-ne'e tanba sá? Sin, klaru, ita-boot tenke komprende uluk ami-nia tópiku. Tanba katak iha prosesu. Prosesu katak ida ita na'in-hira hamriik ida-ne'e, ne'e sei prosesu nia laran. Ida sei transforma sira, ida sei dada sira, liuhusi ezemplu ne'ebé ita hatudu, katak sira sei bele, sira sei, buat ne'ebé ita hatudu ba sira, sira sei atrai sira, para sira, mas sei prosesu nia laran, se karik dehan dezenvolvidu, entaun ida buat hotu prontu tiha ona. Se iha sei prosesu dezenvolvimentu, mas tanba sá, mana? Durante ne'e ha'u tuir atividade iha suku nian, dala ruma ha'u sempre tuir beibeik. Mas ha'u sente laran moras uitoan, ha'u sente triste uitoan. Dala ruma juventude rua tolu mak mosu iha ne'ebá. Dala ruma juventude haat lima mak mosu iha ne'ebá. Dala ruma juventude di'ak ida iha konvite ruma, iha programa ruma hala'o iha suku. Juventude barak la tau nia atensaun ba ida-ne'e. Ida-ne'e tanba sá? Se karik ita-boot sira iha kapasitas intelektuál atu muda ema nia hanoin, ita-boot sira uza maneira sira bele muda ema nia hanoin. Ha'u hanoin ita muda ema nia mentalidade difisil uitoan. Oke, irmaun, irmaun komprende kona-ba liafuan prosesu ka lae? Se kuandu komprende, entaun sei iha prosesu nia laran. Se la komprende, presiza estuda tan. Sin, nia komprende. Ita-boot sira katak dehan prosesu. Saida de'it mak ita-boot sira atu halo iha ne'ebá prosesu? No, agora ba joven sira ne'ebé mak dook malu. Ezemplu de'it hanesan de'it katak ita-nia kapela de'it. Atu misa de'it mós susar atu joven sira partisipa. I susar mós ema sira ne'ebé mak atu bele kolabora ba igreja. Ita-boot sira nu'udar joven, saida mak ita-boot sira atu halo ba ita-nia aldeia no suku? Ha'u hakarak aumenta tan kolega nia hanoin. Dala barak misa domingu, minggu terakhir, domingu fim do mês. Misa iha ne'ebá labarik ki'ikoan mak barak partisipa. Juventude la iha. Juventude nia hanoin, juventude nia interese ne'e ba ne'ebé? Realidade hatudu ida-ne'e. Oke, klaru. Maibé lalika tergantung vida espirituál ba vida fizikál. Ne'e vida espirituál. Aos, juventude, juventude ne'e, juventude. Oras termina. Obrigadu.